Head televaatajad, oleme Tartus, Forseiluse gümnaasiumi ees ja siin toimub Vene laulude festival. Lähme vaatame, kuidas Eesti noored suhtuvad Vene muusikasse. Sul tuli suure võraselt välja, sul on nii hea hääl. Aitäh. Ma olen täiesti vaimustuses. Tänu. Kuidas sa siia kontserdile sattusid? Ma olen siin teist korda, aastat öeldes juba. Lõpetaja kaudu õpetajale üllult meeldivad siuksed, venekeel õpetajale meeldivad siuksed kontsertid ja siuksed, kus saab laulda venekeeles, siis tema palus mind, et siia tuleks. Tema initsiatiivil? Jaa, tema initsiatiivil. Aga ma saan aru, et no, laulupisik on sul tugevalt sees. Jaa, ilma laulata ei saa. Minu elu. Kes selle laulu valis? Mina ise valisin, mulle jõudselt Meladse meeldib. Et, väga hea laulja on, siis kõik tema laulud mul enam vähem peas juba. Kas sa oskad võrrelda ka Eesti muusikat ja Vene muusikat, et on neil mingisugune vahe või kas on erinev tunne esitada venekeelset laulu või eestikeelset laulu? Veidik erinev on küll, muidugi on raskem, sest et noh, see, mul on küll isa on näiteks venelane, et nagu, on sees küll see temperamentsus või see asi, aga ikkagi võõras keel ja natuke raskem on sisse elada. Kuidas see idee üldse tekis selline Vene muusikafestival korraldada? No see võibolla me alustame sellega, et lihtsalt tunni ajal me alati õppime vene laulud ja mina näen, et lapsed armastavad, nendele meeldib seda teha ja lihtsalt see näitab neile mitte ainult no see õppimine, vene keele õppimine, aga vene kultuur ka, et lihtsalt nad näevad, milline vene kultuur ja mis huvitavad asjad sinu No näha on, et huvi on hästi suur, et kõikide laste silmist on näha rõõmu, kõik teevad seda entusiasmiga, et lastele meeldib laulda vene laule. Seda on näha. Palju siin on osalejaid? Osalejaid on see aasta 160. Te olete alles lavale minemas, kas olete närvis ka? No, väike närvik on sees. Mõtlesin just, et kas mikrofoni kasutada või mitte, aga ma mõtlen, et meie hääled vist kõlavad üle saaliga ilma mikrofonida. Kuivõrd te käsite peale õpetajale, et jah, me tahame laulda, siis kus kohas see tuleb? Et kus kohas see vene muusika armastus sisse on tulnud? Võibolla ei olegi asja niivõrd vene muusikas, kuivõrd lihtsalt laulmist tahtes, sest muusika tegelikult noorte hulgas on tohutult populaarne praegu ka veel. Et minu arust ei ole vahet, kas tegu on nüüd vene või ükskõik mis teise maa muusikaga. Aga mis te arvate muidu vene muusikat? Minu näiteks isiklikult ei ole selle vastu midagi. Venemaa staarid on sellised äksad ja erksad laval, et see on väga äge vaadata. Ja tegelikult tule üldse, ma arust venelaste lähenemine muusikale on hoopis teistsugune kui jälle teistel rahvastel, sest et neil on võimalus ennast näidata ja sa kasutavad seda väga hästi ära.